Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитнине кура Шупашкарти шкулсенчи ҫар мухтавӗн музейӗсен ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Пӳлӗм уйӑрса ҫӗнӗрен тунисем те, малтан пулнисене юсанӑ тӗслӗхсем те пур. Ҫак кунсенче тӗп хулари 22-мӗш шкулта та савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура музей уҫрӗҫ. Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗ ячӗпе хисепленсе тӑракан пӗлӳ учрежденине сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Кашниех ҫитӗнекен ӑрӑва мӗн ачаран тӑван ҫӗре юратма, тӗрлӗ хирӗҫтӑрура ҫӗршыва хӳтӗлесе пурнӑҫне шеллеменнисен паттӑрлӑхне асра тытма вӗрентни темрен паха пулнине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫре шкулсенче шырав отрячӗсем йӗркелени те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Паянхи кун тӗп хулара ҫакнашкал 13 ушкӑн. 22-мӗш шкулти астӑвӑмпа мухтав залӗ виҫӗ пайран тӑрать. Чи анли, 1941 45-мӗш ҫулсенчи вӑрҫӑ тапхӑрне халаллани. Унта вӑл вӑхӑтри Чӑваш Ен пурнӑҫӗ сӑнарланнӑ. Ҫавӑн пекех вӑрҫӑ паттӑрӗсен ячӗсене панӑ Шупашкар урамӗсем тата историе кӗрсе юлнӑ чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки пӗлме пулать. Иккӗмӗш пайне Афган тата Чечен тӑрӑхӗсенчи хирӗҫтӑрусене халалланӑ. Виҫҫӗмӗшӗ Раҫҫей Геройӗн, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ҫар летчикӗн, генерал-лейтенантӑн Николай Гавриловӑн пурнӑҫӗпе, паттӑр ӗҫӗпе паллаштарать. Унӑн ячӗпе паян Чӑваш Енре икӗ шкул хисепленсе тӑрать. Шкул коллективӗ хӑй ҫак йышӑнупа ман пата асӑнчӗ те вара эп килӗшрӗм вӗсен ыйтӑвӗпе. Ҫак музейра пӗлнӗ япаласем пулӑшас пулсан пирӗн ачасене лайӑхрах вӗренме, пурнӑҫ ҫулне тупма ман савӑнас пулать. Шупашкарти шкулсенче ҫар мухтавӗн музейӗсем, кӗтесӗсем, пӳлӗмӗсем пурӗ 27. 22-мӗш шкулта уҫӑлнӑ лаптӑка малалла анлӑлатса пырассине кадетсемпе танах ытти вӗренекенсене те явӑҫтарасшӑн. Пирӗн шкулта ҫакӑн пек музей уҫӑлни ҫав тери чыслӑ. Ачасене ҫакӑн пек музейра чӑваш халӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӑйне хастар, паттӑр тытни ҫав тери витӗмлӗ. Кунта ҫав вӑхӑтрах Николай Федорович Гаврилов Раҫҫей Геройӗ стенчӗ те пур. Ачасем, пирӗн шкулти ачасем унӑн пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе, вӑл мӗнле паттӑр ҫын пулнипе паллашма пултараҫҫӗ. Ман шутпа, вӑл ҫав тери витӗмлӗ, ҫав тери лайӑх япала, мӗншӗн тесессӗн ачасем пӗчӗкренех ҫакӑн пек паттӑр ҫынсемпе паллашса ӳсеҫҫӗ. Шанса тӑратпӑр ӗнтӗ эпир Николай Федорович пирӗн пата шкула час-часах хӑнана килсе ҫӳрӗ, ачасемпе тӗлпулусем, калаҫусем ирттерӗ. Кадетсемшӗн ҫакӑ ман шутпа тата та витӗмлӗрех. Пӗр тӗл пулнӑ вӑхӑтра хӑнасем шкулти кӗҫех тепӗр чаплӑ экспонат вырнаҫмалли вырӑна та ҫитсе курчӗҫ. Николай Гаврилов ҫине тӑнипе кӑҫал кунта ҫар вертолечӗ килсе ларса ачасемшӗн курса тӗлӗнмелли техника кӑна мар, чӑн-чӑн вӗренӳ пособийӗ пулса тӑрӗ. Паянхи куна республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче 13 вертолет вырӑн тупнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.